King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampo mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ra mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Pigunaman tala pu ngeni ding misterios king ligaya. Ing mumunang misterio king ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryu ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryung ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pamanuli ning banua ning anghel kang Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryu king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan mi Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga na masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangilintiluran na bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapanyausan para karing kakasal. Yabe tala karing panalangin tamu ding kapatad tamung magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Jeric Ivan Butchu, a manuknangan Santo Tomas, Pampanga, at Miss Charina David, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king June 28, 2023, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Mr. RJ Banal, a manuknangan Malpitic, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Jessa Nosta Evaristo, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king June 17, 2023, a maganap king Parish of the Lord's Ascension, Lourdes Heights Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Mr. John Vincent Pangilinan, a manuknangan Santa Ana, Pampanga, at Miss Rica Cerise Martin, a manuknangan San Rafael, Mexico, Pampanga. Makatakdang kasal king June 17, 2023, a maganap king Santo Domingo Parish, Santo Domingo, Mexico, Pampanga. Mr. Murphy Ginto, a manuknangan Bacolor, Pampanga, at Miss Vanessa Aganan, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king June 24, 2023, a maganap king San Guillermo Parish, Villa de Bacolor, Pampanga. Mr. John Michael Henson, a manuknangan Porac, Pampanga, at Miss Judy Bulaon, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king June 28, 2023, a maganap king San Guillermo Parish, Villa de Bacolor, Pampanga. Mr. Harold Pasion, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Tricia Ann Sadsad, a manuknangan Saint Anthony Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king July 1, 2023, a maganap king Sacred Heart Parish, Telabastagan, City of San Fernando, Pampanga. Antimurin, Mr. Reggie Dampil, a manuknangan Lubao, Pampanga, at Miss Antoinette Cunanan, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king July 16, 2023, a maganap king Parokya de San Agustin, Lubao, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Mayap a yabak karing sabla. Idaun ta iting banal a misa anting kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Lalung-lalu na king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Webb, Mr. and Mrs. Remio Soto, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Ano Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Gloria Matic, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Kim Charmaine Barcarce, Janet Kakayuran, Melba Romero, kambe da ring karelang familia. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, kambe da ring karelang familia. Para king birthday da ri Daisy Angeles, Rose Zapata, Dinka Layog at Josh Ashley Soto. King quick recovery at complete healing da ri Net Dimalanta, Lolita Baltazar, at Mylene Lopez. Panalangin ampon panalala para karing kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na king kaladua nang Domingo king kayang fourth death anniversary, Hermogenes Cortez, Merlina Bungke, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Jose, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Joseph, Alvin, Francisco, Richard, Lydia, Ronald, Asuncion, Rafael, Darwin, William, Soledad, Rene, Jesus, Dominga, Maxima, Filimon, Windsor, Ruperto, Lourdes, Rodrigo, Nicolette, Jel, Cyrus, Carmen Ronquillo, Maximo, Gertrudes, Noel, Bienvenido, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Pupuri at pasalamat king Ginu, makiabe tamu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tamung magmasusi kaniting Banal a Eukaristia, king solemnidad ning katawan at daya nang Kristo, o mas balu taya pu, king kafiesta na ning Corpus Christi. Pakabsian na kata sa ning Ginu king keyang katawan at daya, ban itamu man apakabsian tala ing mabilug a katawan nang Kristo. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginung Jesucristo, sasamban da ka ikang mabibie busal mi king sakramentu ning katawan mu't daya. Kaniting Eukaristia, ika sana ing maging sikanan ning mibie-bie king misteryu ning kekang pangayatsu. Adaun mi ya sana king Ibpa ming atsu banua ing pirasung tinape ning alang pamisagsagan a lugud. Adaun mi ya sana karing kekaming kapatad ing metung a bie mitugtug king malugud a kasuyuan king kayarian, a nung nu ka mabibie kambe ning Ibpa at ning Banal a Espiritu, metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises ngana king balayan, Ganakan yu nung makananu na kayung tinaid ning Ginung kekayung Dios kilub ning 40 banua king disyerto. Ba na kayung iturung maging mababalub. Ba na kayung panyubukan at akilala angga king kabubusalan ning pusu yu. Ba nang akit nung tupad ko pin o ali karing keyang kautusan. Pepadukwan na kayu, peparanupan na kayu, pepakanan na kayu king mana a e yu pa bitasang balu. Ikayu ampon ding pipumpunan yu, ban keta atalastas yu king ing tau e mu bukud king tinape kakanan na karin ya mabibie, nune king sablang amanung mipapasyag king asbuk ning Ginu. E ye kakalingwan ing Ginung kekong Dios, a milwal kekayu king labuad ning Egipto, ibat king pugad ning pangayalipan. Ya itang tinaid kekayu kanitang maleparan at makapangablad a disyerto, labuad da ring mamaping ubingan, alakdan, kau, ya ing pepasibut danum king pekamasyas diling batu. Ba kayung mika inuman busal niting lugal a alang danum. Ya ing pepakan kekayu king mana keta king disyerto, pagkabie a e ra man malit-malitan ding kekayung pipumpunan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing kekang Dios, o Sion. Ya ing patibe karing kekang pasbul, at keyalang panuanan ding kekang anak. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Ya ing babie kapayapan karing kekang angganan, at king mayap diling trigu karin na ka pakabsian. Potang mutus ya agad iting matupad keti king yatu. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Papabal ing amanu na kang Jacob, ding tuntunan at kautusan na kang Israel. Karing aliwang bansa, iti ya na gewa, e ro akikilala ring keyang kautusan. Aleluya. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing kopa ning kanuanan a pasalamatan ta king Ginu, e wari mangabaldugan king misulu-sulu tamu king daya nang Kristo, ngening miminum tamu kaniting kopa? At ing tinape a pirarakayan tamu, e wari mangabaldugan king misulu-sulu tamu king katawan nang Kristo, ngening kakanan taya? Uling ating metung a tinape, ita ngan, lipat ning dakal tamu, metung tamu mung katawan, uling misulu-sulu ta ngan king metung mung tinape. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Aku ing mabie tinape a tinipa ibat banua, ngana ning Ginu. Ing ninumang mangan kaniti, mie ya kapilan man. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kekaldan a Judio, "Aku ing mabie tinape a tinipa ibat banua. Ing ninumang mangan kaniti, mie ya kapilan man. At ing laman ku ya ing tinape a ibie ku, ban mie ya ing yatu." Uli niti, mapali lang mibadbaran ding Judio, ngarang mipapangutang, "Makananu nang aibie kekatamu ning taung iti ing keyang laman ba tamung apangan?" Nganang Jesus karela, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, nung e ko mangan king laman ning Anak ning Tau at minum king daya na, e ko mie king sarili yu. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, atin yang bie alang angga, at pasublian keng mie king tauling aldo. Uling ing laman ku, tune yang pamangan, at ing kanakung daya, tune yang inuman. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, manatili ya kanaku at aku manatili. Mengan la, dapot kaybat, mete la. Ing mamangan king tinape a iti, mie ya kapilan man." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Keta pung May 25, apat na kung banuang pibabatan yu keti king parokya tamu king Bulaon, ne pu. At uli na ning apat a banuang ayan, ya mung May, atsu ke ing arapan yu ngeni, kilala ya naman keti parokya tamu anti ing paring Bastos lang talaga. Pero, kabaluan ya pu ita. So, sinabi nang ing paring mataba ya pin ing pari bulaun, ne pu. Anya pin pu, neng kai, potang lalawen da ku reng aliwa, nga pa ini ngara, potang busitan da ku reng kayabe pari. E mu naman balung mangalulu ya ngana, uling mabsi yang mabsi itsura. Tutu pu ita? Mabsi ku kanung mabsi itsura. O kasalanan yu yan e. Pakanan yu kung pakanan. Birthday keni, ne pu. Kaybat anniversary keta, kasalan keta, pati na kareng mete, mamangan ya naman ing paring mataba, ne pu. O nanu pa, e gana-gana namu, papakan, papakan. E mu pu sapat ing pakanan yu ku e. Potang datang na ku kekayu, pakapakabsi yu na ku. Potang muli ku, sasyaron ku pa. Kaybat atin pang re-Regine, ne pu, dadalhin kita sa aking kumbento, ngana. O yan pu, mabsi, ngana. O yan pu ing kekatamung tema ngening kayabakan, pagmasusyan taya, ing kafiesta na ning katawan at daya nang Kristo, o ing Corpus Christi. Mengari namung sasabian ning Ginu, ya ing tinape ning bie, ya ing pikabsian tamu. Makananu tayang maging pikabsian, ngana keng Ebanghelyo, ing mangan king laman ku at minum king daya ku, ngana, kumabsi ya angga king bie alang angga, anggana ketang kayang mismung bie. At keni nganang sinabi, ing mangan king laman ku at minum king daya ku, mirinan yang bie. Nya pin deng Hudyu, e ra intindian. Bakit? O balamu literal de pu kasing king wa. Kanibal tamu, kanan taya laman, inuman tayang daya na. Ay, ali pu. Nane kalinu ing sinabi ning Ginu, ngana, aku ing mabie tinape tinipa ibat banua, ngana. Nung pekapakiramdaman ye pu ing mumunang pamamasa, ketang panaun nang Moises, atin pung mana amanuan da. Tinape la namang menibat banua. Pero ngana kening Ebanghelyo, e ya anting pengan ding pipumpunan yu. Mengan la dapot kaybat, mete la. Ing mamangan king tinape iti, mie ya kapilanman. Kaluguran kung kapatad, nanung tinape ing amanuan na, nanung laman ing amanuan na, nanung daya ing amanuan na? Ala pung aliwa nune ing keyang sakripisyu king krus. Anyang dinau na ing mismung bie na, bang kanita mikabus tamu. Anyang tinulu sinalwak ing daya king keyang kamatayan, ban luminis ing kasalanan tamu, ban na katamung dinan metung bayung bie, bie ganap. Anya pin ining bie ganap a ini, o ini ing amanuan na, pakabsian da kayu, ngana. Manyaman pu ing mabsi, ne pu. Pero, neng kai, atin pung taung alang pikabsian, ngara reng aliwa. Nya pung anak ku, lalu na sung bakasyon, e wari reng anak makanyan la, ne pu. Kaybat dang megamusal, atin yang dimdam keng dalan. "Tau!" ngana. "Ma, ma, salinan tau," nga mu. "Salina ka rugu." Pinandit kanita, atin na naman. Teng, teng, teng. Balu yu pu reta? Nanu ing tinda ra reta? Ali, itang mais. Nanu ya pu ita? Kultsang mais, sara. O ita, paboritu ku naman pu ita e. Kaya dinan meng asin makanyan, ne pu. "Ma, ma, ma, atsu ne naman itang magtindang mais," ngaku. Mak, medyu manaliwa na itsura, maslam ne lupa. "O, sali ka," ngana. O, neng pinandit, kleng, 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 ngana. Nanu ya? Ice cream naman. "Ma! O, ita na ya pung Berto, mag-ice cream," ngaku. "Sali mu ku," ngaku. Mabusit ne i Mak pan, tana sabian na, "Hi! Ing anak a ini, ala yang pikabsian." Ala yang pikabsian, ngada ne pu. Kaluguran kung kapatad, neng kai tamu man ala tang pikabsian. Potang lalawen tamu, nanu waring tune magpakabsi kekatamu. Nung ing magpakabsi keka, ing kekang pitaka, ay ala ya pung pikabsian yan, ne pu. Anggang bisa ka, buri na, kakapal, kakapal, kakapal ya yan. Makanyan mu naman atin tamung ausan matako mata, masaklo mata, ne? Itang ala yang pikabsian ing mata mu, kareng bage dapat kayatinan. Buri mu atin ka ngan, atin ka ngan, atin ka ngan. Potang deng bage ren, o ren deng bage alang pikabsian, e ka kapilan man kumabsi karen. Pero ing Ginu, ing dabie na kekatamu, ing keyang katawan, ing keyang daya, ing Ginung Jesus, ya mung tune pikabsian tamu. At itamu ngan, Potang sabian na ning pari ing katawan nang Kristo, nanung sabian mu? Tutu pin, wa, ya pin yan ing katawan nang Kristo a magpakabsi kanaku. Neng kai pu, potang magpa-first communion ku, neng kai lalawig ku reaksyun deng anak e. E, ustu kasing ordinary Sunday, neng kai sugel la pa mig-first communion, guguluan da kayu, "Ma! Ma! Po, aku rin, aku rin," ngara keka ne. O, ngeni mu galang, dinan da kayu, ngaku, katawan nang Kristo, amen. Katanggap na pu ning metung a anak, amen, ngana. Eh? Eh? Ala yang malasa? Ngana. Ala yang makanung lasa, ne pu. Pero balu tamu ngan nanu ing tinggap na, ya pin ing Ginu tamung Jesucristo. Neng pung mangasal ku, neng kai, kaybat kung pepakinabangnan, lalu na nyang e pa pu pandemic. Painuman ku ketang alak, ne pu, nyang misan mu man keng bie ra at minum la ketang kalis, ketang aldo ning kasal da. Misan pepainum king babai, kaybat keng pepainum ing lalaki. Kuning siyempre, bante, na mitagan, gisangan me, ngaku kaya. Miparakal yata itang kebit ku, inum ne. Kainum na. "Ah! Nyaman na, Among," ngana. Inumpisa na ning reception, ne pu. Ne, nyaman minum. Sabi ku keng sarili ku, "Ay, rugu ka, nyaman na rugung minum," ngaku. Pero reng aliwa, potang kaybat dang minum, "Eh," ngana, ne pu. Balamu mawari, ining metung a pawaga, pero simbulu la rin na itamu tinggap taya ing Ginu king misa, king amanu na, at king komunyon. Aus tamu pu communion, e wari? Nya pin potang tinggap me ing Ginu, you are in communion with Christ. Pero that is only 50%, ne pu. Bakit? Kasi kaybat meng tinggap i Kristo, makiagum ka karing e gana-ganang tinanggap kang Kristo. Ya pin pu ing sasabian nang San Pablo king kaduang pamamasa, itamu a mengan king metung a tinape, ngana, maging ta namung metung a tinape. We will be composing the body of Christ. Itamu na ing katawan nang Kristo. Anya sukat tang mipapakabsi king balang metung. Pakabsian me ing metung at metung. Makananu mu pu kanung balu ing tau mabsi ne? O, makalawe ku ngan kaku. Kalupa ya. Ali, e wari atin pung malilyari kekatamu potang mabsi tamu. Timu ngeni, bat kung megalmusal. Nung miparakal ing kanakung pengan pinandit, ngaku, ne? Nang aus kanta. Manikab ka. Ing taung mabsi, manikab ya, e wari. Nya pung Huwebes, mekipag-ordinasyun ku keni king kalulut. O, sablang isip ku, the day before that, ay, malapit ya mu, ngaku. Nya pin pu migtsaman-tsaman ku. Migising kung alas 6, ay, maranun pa. 30 minutes, 5 minutes, atsu na ku kalulut, ngaku. Migising kung tutuki, 7:30, ay, maranun pa, ngaku. Sutuki ku migising alas 8, no? 8:10, ne pu. Aru, Diyos ku, ngaku. Mabilis ku pung memandilu, tsaka na ku puminta karin. E ku naman balung medyu ma-traffic pala ketang kantu keta, ne pu. Anya pin, ditak nang pinandit. O, neng e ku pa megamusal. Ikit ku reng pari, pakapiblas na la. Nantang pakapiblas, milai ku ketang kusina nang Apung Jess. Mangan ku, ngaku karing kayabe na. Ay, keni mong dakal a pamangan, ngana. Ikit ku reng lungganisa. Sige, pangan, pangan. E mu metung, e mu adua, mekayatlu ku lungganisa. Ampo pang ebun, ne pu. Ampong paksi, kanyaman, mengan ku. Sige. Anyang atsu na ke pu keng ordinasyun, pakalukluk kami, kaming pari. Manikab ku. Kanyang menikab ku, metung la sasabian, "Babaung lungganisa," ngara. E ku bubulad. Pero ing siping ku, balu na aku, menikab ya, Apung Paul. "Mekarakal kata lungganisa, Brads," ngana. O, mamau ing lungganisa, ngana. E wari pu nung nanu ing pengan mu, ya ing itikab mu, ne pu, ya ing bau na nita, nung nanung pengan mu. Kaluguran kung kapatad, nung itamu a kinabsi kang Kristo, nung mabsing mabsi tamu, manikab tamu. At ing tikab tamu dapat ing bau nang Kristo. Ya dapat ing kekatamung papaluag at papasyag kareng aliwa, na ing kekatamung bie as we are in communion with Christ, sana itang kayapan namu, Kristo yang titikab tamu. Nung meksan metung ta kang Kristo, itang ganaka nang Kristo yang panikab tamu, ne pu. Itamu a mekisanmetung king kabanalan nang Kristo, panikab tamu mu naman ing kabanalan a yan. Kaluguran kung kapatad, o yan ing panagkat na ning Ginu king balang metung kekatamu. King kekatamung bie, miyayaliwa tamu pu arapan, pangabalanan king aldo-aldo, potang manikab ka sana akit deng kayapan mu deng kekang anak. At pakabsian mu la ketang lugud mu, pakamal mu, at pamaningat karela. Karing aliwang tau a kakasalamuha tamu, obra, eskwela, nukarin pa man, itamu ngan sana a panikab tamu ing ganaka, a maging maganaka tamu kareng aliwa. Panikab tamu mu naman sana king kekatang balayan na ning Apung Ginu ing kabanalan. Bang kanita we will be inspiring other people. Maging tang inspirasyun karela. O yan ing hamun na ning Ginu kekatamu. We are what we eat. Ngana pu nitang metung a kasebian. Nung nanu ing pengan mu, ya ing mipapasyag keka. Anya pin itamu ngan a migpakabsi kang Kristo, pakabsian tala naman sana ding aliwa king kayapan, ganaka ampong kabanalan. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu ban ing Ginung Jesus antabayanan no king dalan ning bie ring anggang mau keya. Ngatamu pung manalangin. Manatili ka siping mi, O Ginu. Manatili ka siping mi, O Ginu. Ban king mabilug a yatu, ing Ginu ya ing maging sikanan ding tatanggap king keyang katawan at daya, at ing maging kayantabe ra king bie. Manalangin ta king Ginu. Manatili ka siping mi, O Ginu. Ban i Jesus a Ginu tamu, ya ing maging sikanan ding mirarake king karelang tinape karing kapatad da, at ayagyag do sana retang e pa biasang mirake king karela. Manalangin ta king Ginu. Manatili ka siping mi, O Ginu. Ban i Jesus a Ginu tamu, ya ing maging sikanan da ring magkasakit, manakit king karelang tinape, at ding kewalan obra. Manalangin ta king Ginu. Manatili ka siping mi, O Ginu. Ban i Jesus a Ginu tamu, ya ing maging sikanan da ring masakit a tatanggap keya, at detang a malyaring tanggap keya, ban king makananumang para maging malapit ya naman karetang e makapakinabang. Manalangin ta king Ginu. Manatili ka siping mi, O Ginu. Ban i Jesus a Ginu tamu, ya ing maging kekatang sikanan, itamung makatipun keti para king Eukaristia. Ban ya ing maging kekatang tula at sibul ning pamisanmetung at pangatagulaling king balang metung at metung. Manalangin ta king Ginu. Manatili ka siping mi, O Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Manatili ka siping mi, O Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Manatili ka siping mi, O Ginu, ikang maging bie mi at tula at pikabsian ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang ing tinape at kalis a daraun mi, iyatad na king kekang Iglesia ing pamisanmetung at kapayapan a tatalakaran da. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King tauling apunan, kabang makalukluk ya king mesa kambe ring keyang apostol, dinaun na ing keyang sarili keka anting alang musing a kordero, ing matatanggap a ain a babie ganap a kapurian keka. I Kristo, binie ne kekami iting kapigaganakan king keyang pamailasa, ban ipagkalam na kekami ing keyang makakabus a upaya manggaman king kapupusan ning panaun. Kaniting maulang sakramento, pakanan me ing balayan mu at pasiknangan mu king kabanalan, ban ing pamilya ning meto ketawan lumakad ya king sala ning metung a kasalpantayanan, king metung a pamisamak ning lugud. Lalapit ke ngeni kaniting makapagmulalang sakramento ban makisulu king kekang dulang at sumulung king wangis ning sinubling mebie Kristo. Ing yatu, makisanmetung ya king banua, ban ikanta ing bayung dalit ning pamaglalang, kabang sasamban da ka't pupurian manggaman kapilan, at ngamingan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios kang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kekami ang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami ang panenayan. Amen, amen, amen. Kamatayan mu, O Ginu, kekami ang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami ang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami ang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud tang Ibpa king panalanging tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad, angga king bie alang angga. Amen. Uli na pu ning kafiesta na solemnidad na ning katawan at daya nang Kristo, tanggapan taya pu king aduang porma ing tinape at ing alak. Ing katawan at daya nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king kekong pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pagisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu ming Jesucristo, babie mu kekami ing kekang katawan at daya king Eukaristia, anting metung a tanda ning agyamang ngeni, karake mu na kami king bie mu. Mananu na sanang atakman ming lubus iti king kayarian, a nung nu ka mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit, mapilan pung announcement. Ala pu second collection, promise. Kapabaluan pu, mumuna. Migumpisa na pu napun ing Misa Triduo parangal kang San Antonio ning Padua. Pota pu ing Misa Triduo alas 5:30 ne ning gatpanapun. Bukas, June 12, at king mismung kafiestan, June 13, ing misa pu alas 4 ning gatpanapun. Kadua, makanyan mu naman pu, magumpisa ne naman ing Misa Triduo parangal king Sagradong Pusu nang Jesus king June 13. Ing misa pu balang alas 5:30 ne ning gatpanapun. Ita naman pung Huwebes, June 15, at Biyernes, June 16, ing pung misa alas 7 ne pu ning abak. Tutuki pu para king kumpil. Pasibayu karing pengaring ating anak a mayaring grade 3 ngening banuang ini, malyari yu pung ipalista para king pamag-aral at pamagsadya king kumpil at First Communion king August 2023. Anti mu rin karetang ating anak a lampas nang grade 3 at e pa mekapagpakumpil at tinanggap First Communion, malyari la naman pung ipalista at makiabe. O reni pu ring schedule. June 17, ken pung tutuking Sabadu, June 24, ampong July 1, alas 8 anggang alas 10 na ning abak king Parish Hall. Pasibayuan ku pu, pamagpalista la pa mu pu reta. Nanu pu ing requirement? Pakidala pu ing photocopy na ning karelang baptismal certificate at black ballpen. Paganaka pu, no baptismal certificate, no registration. At banta mu pu klaru, after na pu nita, atin pung 20-day catechetical instruction. Thank you pu. Mayap a abak pu karing sabla. Aku pu i Sis Riel at manibatan king Good Shepherd Parish Choir. Ing grupu mi pu kasalukuyan yang susuyu king Apung Ginu king kapamilatan ning pamagkanta balang alas 5:30 ning gatpanapun, balang aldo ning Domingo. Atyu ku pu ngeni king harapan yu para ipayabut na ing kekaming grupu kasalukuyan yang mangailangan miyembru na atin kagiwan king pamagkanta at bisang sumuyu king mulahan na ning Ginu keti king parokya. Para pu karing interesadu, magsilbi kayu pung magsadyang metung a kanta, ban kanita mu pu abalu mi nung nukaring boses kayu pu mibilang. Malyari yu ku pung pakikitan o ninuman pu karing miyembru na ning Good Shepherd Parish Choir. At malyari yu ke rin pung kontakan king kekaming Facebook account, Karen pung atin kagiwan, sana pu idake yu ing kekatang talentu at makiabeng sumuyu king mulahan na ning Ginu. Dakal pung salamat. Highlights mu pu, June 13, kafiesta na pu deng taga San Anton, ne pu, ampo reng atin debosyun kang Apung Antu, 4 o'clock, ne? Ning gatpanapun pu ing misa, tukyan ne pu ning limbun. Kaybat keng Friday, detang pung eganaganang Sagradong Pusu devotees. After na pu kasi ning Corpus Christi, the Friday next to it will always be the Feast of the Most Sacred Heart of Jesus. Den pung debotus, den pung apostolado ning panalangin, at deng mag-First Friday, ne pu, o ining kekatamung pagdebosyon ning Sagradong Pusu nang Jesus. Pangasabadu pu kanta, Kalinis-linisang Pusu nang Maria. Yata miyabe, ne pu. 7 o'clock ya naman ning abak ing misa na. Kaybat na pu ning misa nang Apung Sagradong Pusu, atin pung limbun mu naman kareng apostolado ning panalangin at detang bisang makiabe. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kabe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, kinabsi ta na, magpakabsi tamu karing aliwa. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.